Yiddishe Meises in Cheder, brought to you by the creator of Shazak Productions, Rabbi Moshe Moskowitz. That's me. I told these stories live to Kita Aleph in Cheder Lubavitch of Chicago during the years of Tufshin Mem Hey till around Tufshin Nun Hey. That's 1985 to 1995. Those were the days of cassette recordings. Hope you'll enjoy listening to these mices as much as I enjoyed telling them. And don't forget, help support these and other educational products by purchasing the amazing Shazak materials, Out of Egypt, Queen of Persia, and Miracle Lights. And now, the Misa. Welcome to Kita Aleph's Shana Mises. Das geht sein, der erste Meister von der ganze Jahr. Es ist wegen a Tzadik. A heilige Tzadik. Sein Name ist gewesen Yisrael. They called him, min hat ihm gerufen, the Baal Shem Tov. Alle zusammen, the Baal Shem Tov. Baal Shem Tov hat geglichen, he loved jeder Yid. Er hat geglichen große Yidden und er hat geglichen kleine Yidden. Er hat geglichen grobe fat Yidden. Und was haben gehabt? Zwei Watermelons in der Bauch. Und er hat geglichen skinny Yidden. Sehr skinny Yidden. Er hat geglichen Yidden. Was haben gehabt? A Sach pimples. And even Yidden that climbed on rock, rocks. Er hat geglichen allen, he loved every Yid. Er hat gehabt a Sach Avas Yis. Und sein Name ist gewesen Yisrael. Der Baal Shem Tov hat gehabt a kleine Schul. Nicht kein große Schul. Er hat gelebt in a kleine Stadt. Small city. Der Name von der Stadt ist gewesen Mezhebush. Sag alle zusammen. Mezhebush. In der kleine Stadt von Mezhebush hat der große Tzadik der Baal Shem Tov gehabt a kleine Schul. Der Name von der Schul ist gewesen der Baal Shem Tov Schul. Und nicht die Sach Menschen haben gedauert in der Schul ein ganzes Jahr. Weil Mezhebush ist gewesen eine kleine Stadt. Aber auf Yom Tov, and especially Yom Kippur, alle Chassidim seien gekommen zu der Schul von der Baal Shem Tov. Ein Jahr ist gekommen sehr a Sach Chassidim zu der kleinen Schul von der Baal Shem Tov. All different parts of the country sind gekommen Chassidim. A Sach Chassidim. Here I come to the shul of the Baal Shem Tov. Here I come to the shul of the Baal Shem Tov. When alle Chassidim sind gekommen, they were packed into the shul, in the kleine shul like sardines. That's how squishy it was. Like sardines in oil. And 4,564 Hasidim came to the shul of the Baal Shem Tov. Now, איך וויל אייך זאגען עפעס. פארוואס זענען אלע חסידים געקומען צו די שול פון די בעל שם טוב? ווייל זיי האבן געוואלט זען וואס גייט זיין. עס גייט זיין א גוטע יאר אדער חס ושלום א שלעכטע יאר? לאמיר זען ווער קען מאכן א שלעכטע פנים ווען זיי זאגן שלעכט. עס גייט זיין א גוטע יאר אדער א שלעכטע יאר? זייער א שלעכטע יאר. How would they know if ס'וועט זיין א גוטע יאר אדער א שלעכטע יאר? זיי האבן געקוקט אויף די פנים on the face of the בעל שם טוב. Now let me tell you, די בעל שם טוב איז געווען אזא ספעשל צדיק, אז זיין נשמה האט געקענט גיין צו השם and he remained alive. Whenever he davened a lot and he wanted to, זיין נשמה איז געגאנגען. צו השם, און ער האט געקענט זען אויב השם שרייבט אין זיין בוך, אין his big book, אז ס'וועט זיין א גוטע יאר, דאס מיינט אז אידן האבן אסאך מיט. אדער ער האט געקענט זען אז השם שרייבט אז די אידן וועלן האבן א. ווייל זיי האבן געטאן צופיל עבירות און זיי האבן נישט געהאלטן די פינגער אויף די. Now, דערפאר זענען די חסידים געקומען צו די בעל שם טוב. אלע חסידים האבן געוואלט זען, they wanted to see, די פנים פון די בעל שם טוב אויף יום כיפור. אויב זיין פנים איז געווען צופרידען, happy, זענען אלע חסידים געווען happy ווייל זיי ווייסן ס'וועט זיין א גוטע יאר. אבער חס ושלום, אוי, די פנים פון די בעל שם טוב איז געווען אומעטיג, sad, אוי, חס ושלום, האבן אלע חסידים אנגעהויבן וויינען, they started to cry, און זיי האבן געדאווענט מיט אביסל מער כוונה, with thinking a little more. אוי וויי, איך וויל נישט עס זאל זיין א שלעכטע יאר. ווייל זיי ווייסן what the Baal Shem Tov knows. And then they're trying to do more mitzvahs אויף דעם Yom Kippur. עס איז געווען Yom Kippur. 4,564 חסידים זענען געקומען צו די בעל שם טוב'ס שול. אזויפיל חסידים, they were all squashed in like squashy sar. זייער squashy, squishy sardines. און זיי האבן אלע געוואלט זען די פנים פון די בעל שם טוב און אלע האבן געדאווענט אזוי גוט. אוי ואבוי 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 ברוך אתה השם אוי ואבוי און אלע האבן געדאווענט מיט אסאך כוונה און מיטאמאל האבן זיי געקוקט איין חסיד האט געקוקט אויף די בעל שם טוב'ס פנים in his face אינמיטן יום כיפור געקוקט און געזען די בעל שם טוב'ס פנים looks like this. איז דאס געווען אומעטיג, sad, אדער צופרידן? וואס איז דאס געווען? אומעטיג. זייער אומעטיג, very sad. מיטאמאל, איין חסיד, all of a sudden, מיטאמאל, all of a sudden, מיטאמאל, all of a sudden, מיטאמאל, all of a מיטאמאל, איין חסיד האט געקוקט אויף די בעל שם טוב'ס פנים און געזען די פנים. און דער חסיד איז געווען, זיין נאמען איז געווען שמחה בונם, און שמחה בונם איז געווען א פארמער. שמחה בונם האט געהאט 22 קינדערלעך. שמחה בונם האט געהאט א גרויסע פארם. שמחה בונם איז געווען א גוטער חסיד, און ער האט פארשטאנען, he understood, אז די בעל שם טוב איז sad, דאס מיינט ס'גייט זיין א שלעכטע יאר, there's not gonna be any rain, and if there's no regen, no rain, עס וועט נישט זיין קיין עסן פאר זיינע קינדער, פאר זיינע 22 קינדער. Because plants are not going to grow and fruit is not going to grow and nothing's going to grow. So Simcha Bunim געקוקט אויף דעם בעל שם טוב and he let out a scream. Oy vey! Shema Yisrael! Oy vey! Oy vey! His neighbor said, what's the problem? Did I step on your toe? Oy vey! Vey! What's the problem? What's the screaming all about? You don't have to, ladies, don't get excited. Don't get excited? What are you talking about? Simcha Bunim האט געזאגט. דו ווייסט אז דער בעל שם טוב איז sad און דו ווייסט וואס דאס מיינט אז ס'גייט זיין א שלעכטע יאר ווייל זיין נשמה איז געגאנגען צו השם און ער האט געזען פון השם אז ס'גייט זיין א שלעכטע יאר. וואס זאגסטו אוי וויי? איך זאל נישט זאגן אוי וויי. און Simcha Buinim's friend האט געזאגט אוי וויי! אלע צוזאמען! און אלע אין די שול האבן דאס געהערט פון Simcha Bunim און פון Simcha Buinim's friend, אז זיי זאגן אוי וויי, and then the word got around, אז דער בעל שם טוב איז sad און ס'גייט זיין א שלעכטע יאר. און וואס האבן מענטשן געזאגט? זיי האבן ארויסגענומען א תהילים און זיי האבן געדאווענט א ביסל מער מיט די חיות, און זיי האבן געהאלטן די פינגער אויף די זיי האבן געהאלטן די פינגער אויף די פלאץ און זיי האבן געדאווענט מיט אזא חיות, אז זיי לעבעדיג געדאווענט און געהאלטן די פינגער אויף די פלאץ און געטאן מער מצוות און מער מצוות, and they were all watching to see maybe the Baal Shem Tov's sad face, sad face is going to turn to be a zufriedene פנים, a happy face. But it didn't work. The Baal Shem Tov is given sad, and all 4,560. Not two! Thank you. Say a good show. All 4,564 Hasidim האבן געדאווענט מיט מער אלע האבן געקוקט אין די סידור, אין די מחזור, און אלע האבן געהאלטן די פינגער אויף די פלאץ און אלע האבן געדאווענט מיט א. But it didn't work. The Baal Shem Tov remained sad די גאנצע צייט. And that's the first part of the מעשה. איך גיי יעצט זאגן נאך א מעשה. וואס די צווייטע מעשה is really a part of the ערשטע מעשה. הער זיך צו, listen, הער זיך צו, זייער גוט. עס איז געווען א אינגל, א קליינע אינגל, א cute אינגל. זיין נאמען איז געווען בערל שמערל. בערל שמערל איז געווען 3 יאר אלט, און ער איז געגאנגען יעדער טאג צו חדר, צו nursery school אין חדר, און אלע קינדערלעך האבן געזעצן און געלערנט די אלף בית. אלף בית בית גימל דלת היי. אלע קינדער האבן געלערנט, און בערל שמערל געווען אזא זיסי, אזא גוטע cutie אינגל, און ער איז געזעצן מיט דרך ארץ, און ער האט געטאן אלע זאכן וואס די מורה האט געזאגט. עס איז געווען א ווינטער טאג, א טאג אינמיטן די קאלטע ווינטער, און בערל שמערל איז געקומען אהיים, און די טיר איז געווען פארמאכט, closed, און ער האט געוואלט עפענען די טיר, און ער האט נישט געקענט ווייל ס'איז געווען locked, פארשלאסען, it was locked. האט ער געקלאפט אויף די טיר און געזאגט, מאמי! מאמי! עפען די טיר מאמי! ס'איז בערל שמערל! איך בין געקומען צוריק פון חדר! און קיינער האט נישט געענטפערט. די מאמי איז נישט ארויסגעגאנגען. און בערל שמערל האט געקלאפט נאך שטארקער. מאמי! מאמי! עפען די טיר! און קיינער נישט געעפענט די טיר. און בערל שמערל האט אנגעהויבן וויינען אביסל. אוי! מאמי! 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 און מיטאמאל, suddenly, בערל שמערל האט געזען א קליינע צעטעלע, a small note, וואס איז געווען אויף די טיר, און די note איז געווען אנגעשריבען עפעס, אבער בערל שמערל איז געווען נאר דריי יאר אלט, און ער האט נישט געקענט ליינען וואס עס שטייט. בערל שמערל אראפגענומען די צעטל און געגאנגען צו זיין פריינט, his friend, און געזאגט, קענסטו ליינען פאר מיר וואס עס שטייט? מיין מאמי געשריבען עפעס און איך ווייס נישט וואס עס שטייט. און די friend גענומען די צעטל און געליינט עס. בערל שמערל, ס'שטייט אזוי, ס'שטייט דיין מאמי און טאטי געשריבען אז זיי האבן געדארפט אוועקגיין פאר א long long time, און זיי וועלן קומען צוריק אין אפאר יאר, in a few years, זיי האבן געדארפט גיין אוועק פאר ביזנעס, אבער זיי האבן געשריבן, אבער וואס זאל איך טון, וואס זאל איך טון, וואו זאל איך גיין, אוי וויי, it must have been an emergency. איין מינוט בערל שמערל, ס'שטייט דיין מאמי געשריבן אז דו זאלסט גיין צו די neighbor. איך זאל גיין צו די neighbor? אבער די neighbor איז א גוי, ער איז נישט even Jewish. אזוי האט דיין מאמי געשריבן, I guess you have to do it, גיי צו די neighbor. און בערל שמערל איז געגאנגען צו די neighbor. Excuse me neighbor, אבער מיין מאמי געשריבן אז איך זאל גיין צו די. Yes, we know all about it, בערל שמערל, and you will have a very good time in this house. דיין מאמי און טאטי וועלן קומען צוריק אין נאך אפאר יאר, don't worry about a thing. Okay. און געגאנגען אין די שטוב מיט זיין יארמולקע, זיין ציצית, און ער האט נאר געקענט עסן פרוכט און vegetables. זיי האבן געקויפט ברויט פון א כשר'ע bakery, אבער נאר ברויט, פרוכט און vegetables. That's it. ווייל זיי האבן נישט געגעסן כשר, ווייל זיי זענען נישט געווען אידן. און יעדער טאג איז בערל שמערל געגאנגען צו חדר און געקומען צוריק פון חדר. און איין טאג די neighbor האט באקומען אן envelope. געעפנט די envelope, די בריוו, די letter, און געליינט די בריוו און געזאגט, בערל שמערל, קום אהער. Yes, קום אהער. דו ווייסט וואס, בערל שמערל, דאס איז די חדר. די חדר וויל האבן געלט, ווייל דו לערנסט אין די חדר. איך האב נישט אזויפיל געלט. דו ווייסט וואס, בערל שמערל, איך קען שיקן דיר צו א public school, בערל שמערל. א public school קאסט נישט קיין געלט. אבער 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 איך וויל גיין צו איך וויל גיין צו חדר, איך גלייך מיין חדר, און איך גלייך מיין מורה, און איך גלייך לערנען די אלף בית, און איך גלייך אלע מיינע פריינט, איך גלייך אסאך זאכן, און איך וויל נישט גיין אין א פאבליק סקול, און איך וועל פארגעסן אז איך בין א איד אין א פאבליק סקול. בערל שמערל, יו העוו נאו טשויס, ווי העוו נאו מאני, דו וועסט גיין צו די פאבליק סקול, איך ווייס זייער א גוטע פאבליק סקול, די נאמען פון די פאבליק סקול איז דעניעל בון פאבליק סקול אוו פאולענד, און דו וועסט גיין צו די פאבליק סקול. און בערל שמערל, יו וויל גאו טו די פאבליק סקול. אקעי נעיבער, איך וועל גיין צו די פאבליק סקול, אבער איך גלייך נישט דאס גאו טו די פאבליק סקול. בערל שמערל האט אנגעהויבן גיין צו די פאבליק סקול. איין טאג, איך האב פארגעסן צו זאגן אז אלע קינדער אין די פאבליק סקול האבן נישט געהאט יארמולקעס, און זיי האבן נישט געהאט ציצית, זיי האבן נישט געלערנט די אלף בית אין די פאבליק סקול. און איין טאג בערל שמערל'ס יארמולקע איז אראפגעפאלן און ער איז געגאנגען צו די פאבליק סקול און ער האט פארגעסן צו אנטון די יארמולקע and he went the whole day אן די יארמולקע און ער איז געקומען צוריק and he forgot all about his yarmulke און געגאנגען אן די יארמולקע without the tzitzis, אן די ציצית. און אביסל צייט, נאך אביסל צייט האט ער פארגעסן אז ער דארף עסן כשר, ער דארף עסן כשר, ער האט פארגעסן, he forgot. און ער האט געגעסן נישט קיין כשר'ע זאכן. און ער האט אינגאנצן פארגעסן אז ער איז א איד. און די טיטשער אין די כיתה, די ערשטע טאג ווען ער איז געקומען האט געזאגט, וואס איז דיין נאמען? מיין נאמען איז בערל שמערל. בערי שמערי? That's a very pretty name, Barry Schmary. ניין, מיין נאמען איז בערל שמערל. We will call you in Daniel Boone Public School of Poland, we will call you Barry Schmary. וואס איז געווען זיין נאמען אלעמען? Barry Schmary. And they started to call him Barry Schmary. און אלע האבן אים גערופן Barry Schmary. נישט געהאט די יארמולקע, נישט געהאט די ציצית, נישט געגעסן כשר, און אינגאנצן פארגעסן אז ער איז א בערל, בערי, שמערי, האט פארגעסן. איין יאר איז אריבער, passed over, צוויי יאר, דריי יאר, און בערי שמערי איז שוין געווען זעקס יאר אלט. ווער איז זעקס יאר אלט אין די כיתה? או, מיר האבן אסאך אינגעלעך וואס זענען זעקס יאר אלט. זייער גוט. בערי שמערי איז שוין געווען זעקס יאר אלט. און בערי שמערי, איך מיין די neighbor געזאגט. בערי שמערי, קום אהער, listen to me, דו ביסט שוין זעקס יאר אלט, א גרויסע אינגל. יא neighbor, איך בין א גרויס אינגל, איך בין שוין זעקס יאר אלט. I'm not five, I'm six. זעקס יאר אלט. איך בין א גרויסע גרויסע אינגל. איך בין almost אזוי גרויס ווי די ווי די John Hancock Building, אזוי גרויס בין איך. Oh, you aren't. You're a קליינע אינגל, אבער איך בין גרויס. Okay, anyways. דו ווייסט וואס? בערי שמערי? I want, איך וויל דו זאלסט גיין צו די market. און דו זאלסט קויפן אין די market. עפלעך? וואס מיינט עפלעך אלעמען? גוט. און איך וויל אז דו זאלסט קויפן וויינטרויבן, וואס מיינט וויינטרויבן? גרעיפס, גרעיפס, גוט. און איך וויל דו זאלסט קויפן אראנדזשעס, וואס מיינט אראנדזשעס אלעמען? זייער גוט, דו ווייסט אסאך אידיש, זייער גוט, עקסלענט. און קום צוריק, אבער קום צוריק שנעל, דו זאלסט נישט גיין שפילן באסקעטבאל, נישט גיין אויפן זייט שפילן בעיסבאל, און קומען צוריק שנעל. און בערי שמערי איז געגאנגען ארויס, פארמאכט די טיר, און געקומען צוריק אריין און געזאגט, נעיבער, איך האב פארגעסן איין זאך, דו האסט פארגעסן צו געבן מיר געלט, גיב מיר געלט, איך דארף קויפן זאכן מיט געלט, אויב איך האב נישט קיין געלט קען איך קויפן? אוו קאורס נאט, גיב מיר געלט. און די נעיבער געזאגט, אוי איים סארי בערי שמערי, נעם די געלט. געגעבן אים די געלט. און בערי שמערי איז געגאנגען, גענומען די באל, און געשפילט מיט די באל אויפן וועג, א-די-דא-דא, איים גאוינג טו ביי א ליטל אראנדזשעס ענד עפלעך, או איים גאוינג טו די סטאר, טו די מארקעט, איך גיי קויפן עפלעך, די-די-די-דא-דא-דא-דא, מיטאמאל סאדענלי, מיטאמאל, וואס מיינט מיטאמאל אלעמען? בערי שמערי האט געזען א בילדינג, און ער האט געקוקט אויף די בילדינג און ער האט געזען, wow, לוקס א ליטל פאמיליער, וואס איז דאס? געגאנגען אביסל נענטער, א ליטל קלאוסער, צו די בילדינג, און געהערט מענטשן זאגן עפעס, אסאך מענטשן האבן געזאגט אוי וויי! אלע צוזאמען! אוי וויי! און געהערט אנדערע מענטשן האבן געדאווענט, און ער האט געהערט זאכן וואס ער האט נישט געהערט פאר א לאנגע צייט, אתה גיבור לעולם! אביסל נענטער, און ער האט געהערט זייער אסאך מענטשן דאווענען, וואס איז דאס געווען אלעמען? ס'איז געווען די שול פון וועמען? פון דער זייער גוט אהרן חיים, דאס איז געווען די שול פון די בעל שם טוב! און ער האט געעפנט די טיר און ער האט געוואלט אריינגיין, ווייל ער האט זיך דערמאנט, הי רימיינדעד הימסעלף, אז ער איז נישט בערי שמערי, נאר ער איז ער איז בערל שמערל, און הי רימיינדעד הימסעלף אז ער האט א מאמי און א וואס זענען אידן, ענד הי רימיינדעד הימסעלף וועגן וואס ער האט געלערנט אין חדר, און ער האט געוואלט אריינגיין האט ער געעפנט די טיר און געזען פאר טאוזענד פייוו האנדרעד ענד סיקסטי פאר חסידים געווען געפאקט געסקווישט אזוי ווי סארדינס. און זיי האבן אלע געדאווענט אזוי און געדאווענט אזוי שטארק, און בערל שמערל, נישט בערי שמערי, בערל שמערל האט געוואלט אזוי שטארק אריינגיין, און הי פושט הימסעלף און ער האט געפונען א סידור, און ער האט געעפנט די סידור און ער האט געוואלט דאווענען, אבער, אבער, בערל שמערל האט נישט געקענט דאווענען, ווייל ער האט נישט געלערנט אין חדר ווי צו דאווענען. און ער האט נישט געוואוסט וואס צו טון, ער האט געוואלט אזוי שטארק דאווענען, ווייל ס'איז געווען די טאג פון יום יום כיפור, געדענקסט די בעל שם טוב איז געשטאנען דארטן מיט א סעד פנים? ווייל ס'גייט זיין א שלעכטע יאר פאר די אידן, האט ער געעפנט די סידור און געזען די און ער האט געקוקט און ער האט געזאגט, העי, איי נאו די אלף בית, איך האב א גוטע פלאן, און ער האט אויפגעהויבן זיין האנט און געקראצט זיין קאפ 25 מאל, איינס צוויי דריי פיר פינף זעקס זיבן אכט ניין צען עלף צוועלף דרייצן פערצן פופצן זעכצן זיבעצן אכצן ניינצן צוואנציג איין און צוואנציג צוויי און צוואנציג דריי און צוואנציג פיר און צוואנציג פינף און צוואנציג און ער האט געזאגט wow I have a plan, I thought of a good idea, איך וועל זאגן די אלף בית מיט מיין גאנצע הארץ, און ער האט אנגעהויבן זאגן at the top of his voice, אלף! בית! פליז השם העלפ מיר! איך וויל מיין מאמי! איך וויל מיין טאטי! אלע חסידים, all 4564 חסידים האבן געקוקט אויף דער אינגל און געזאגט מיט א בייזן פנים with a mad face, אה! חוצפה! אלע צוזאמען! און געוואלט געבן בערל שמערל the boot. They wanted to kick him out of the shul. אלע 4564 חסידים זענען געגאנגען צו געבן בערל שמערל the boot. מיט די angry פנים א חוצפה, ער קומט צו די גרויסע צדיק שול און ער שרייט אלף, בית, בית, גימל, what kind of business is this? און מיטאמאל די בעל שם טוב וואס האט געהאט פריער א sad face האט ארומגעדרייט, he turned around, און ער האט געקוקט צו אלע חסידים און ער האט געשמייכלט, א גרויסע שמייכל, שמייכל אלעמען, גוטע שמייכל, nice smile. אלע חסידים האבן געקוקט אויף די בעל שם טוב, וואס גייט די בעל שם טוב זאגן? און די בעל שם טוב האט געזאגט, stop! ברענג אהער צו מיר בערל שמערל. האבן די חסידים שנעל געבראכט בערל שמערל, און די בעל שם טוב האט געלייגט זיין האנט אויף בערל שמערל, און געלייגט די האנט אויף בערל שמערל און געזאגט, בערל שמערל, דו ווייסט וואס? איך בין צופרידן יעצט, אידן וועלן האבן א גוטע יאר, ווייל דו האסט געדאווענט אזוי שיין, מיט די גאנצע הארץ האסטו געדאווענט, with your whole heart, and before עס האט געדארפט זיין א שלעכטע יאר, and I was so worried, אבער יעצט איך זע פון השם, מיין נשמה איז געגאנגען צו השם און איך האב געזען אז ס'גייט זיין יעצט א גוטע יאר, and it's all because of your דאווענען. און בערל שמערל האט געזאגט, אבער בעל שם טוב, I remember יעצט אז איך בין א איד און איך האב נישט מיין מאמי און טאטי. דו ווילסט האבן דיין מאמי און טאטי? יא. Okay בערל שמערל, איך גיי שיקן א שליח א חסיד און ער וועט ברענגען מארגן דיין מאמי און טאטי אהיים, און איך וויל זאגן אלע חסידים אז ס'וועט זיין א גוטע יאר! אלע חסידים האבן אויפגעשטאנען און אויפגעהויבן ביידע הענט, געלייגט די קאפ, אויפגעהויבן ביידע הענט, און אנגעהויבן זאגן הורעי! הורעי! ס'גייט זיין א גוטע יאר! און אלע זענען געווען צופרידן. און די נעקסטע טאג, די חסיד האט געבראכט צוריק די עלטערן פון בערל שמערל, און בערל שמערל האט אנגעטאן די יארמולקע און די ציצית, געגעסן כשר נאכאמאל, און די אידן האבן געהאט אזא גוטע פיינע יאר. און דאס איז געווען די מעשה וואס מיר קענען לערנען פון די מעשה, אז עני איד קען דאווענען מיט די גאנצע הארץ and change the whole world אז ס'וועט זיין א גוטע געזונטע יאר און א כתיבה וחתימה טובה, השם וועט שרייבן and he's gonna stamp אין זיין גרויסע בוק אז ס'איז געווען א גוטע יאר און ס'וועט זיין א גוטע יאר. איז דאס געווען א שיינע מעשה? יא! זייער א שיינע מעשה!